Karta pedidu klarifikasaun ne'ebé bankada Fretilin no PLP fó ba Tribunál Rekursu submetidu ona ba juís titulár. Deputadu sira husi bankada Fretilin no PLP segunda ne'e hakat ba Tribunál Rekursu hodi husu tuir prosesu kona-ba pedidu klarifikasaun ne'ebé bankada rua fó ona ba Tribunál Rekursu kona-ba akórdon Tribunál Rekursu nian ba nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu. Hafoin husu klarifikasaun, deputadu bankada Fretilin, David Dias Mandati hateten, karta pedidu klarifikasaun ne'e iha ona juís titulár no hein de'it notifikasaun husi tribunál. Husu tuir took dokumentu nia prosesu ne'e la'o oinsá. Ne'e mak ohin sira esplika mai ami, dokumentu ne'e iha sei ba iha juís be titulár be prosesu ne'e ninian, depois sei ba fali tuir be prosesu sentrál, depois maka sei halo fali notifikasaun mai ita. Ne'ebé sira dehan ita-boot sira hein de'it, depois buat ne'e sei tama ita-boot sira-nia liman. Prazu ne'e la dehan prazu. Ami mak ohin ko'alia duni, iha kualkér prosesu iha prazu, mas ne'e la iha prosesu, ne'e la iha prazu, agora ita hein de'it maka despaxu husi be juís titulár ne'e ninian. Antes ne'e Tribunál Rekursu deklara alterasaun Lei Organizasaun Judisiária ho númeru 4/2025, loron 28 fulan Abríl, iha artigu 76A, kona-ba rekizitus no mós kritéria sira atu sai Prezidente Tribunál Rekursu ne'e inkonstitusionál, tanba kontra Konstituisaun. Aleinde ne'e, sosiedade sivíl no jurista sira balun mós konsidera nomeasaun Prezidente Repúblika nian ba Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona inkonstitusionál, maibé Prezidente Repúblika hateten akórdon tribunál nian la afeta ba nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu. Ho opiniaun sira-ne'e, iha loron 11 fulan Agostu ne'e, deputadu husi bankada Fretilin no PLP hatama fali pedidu ba Tribunál Rekursu hodi husu klarifikasaun kona-ba nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.